konsep yang akan kita pelajari tentang tata nama senyawa asam. Kita akan simak penjelasannya. Senyawa asam adalah senyawa yang di dalam air dapat terreaksi menjadi ion hidrogen. Jadi cirinya kalau di kelas 11 semester 2 tentang asam basa, menurut Arrhenius, asam itu ada ion H+ di dalam air. Aturan penamaannya, asam itu ada yang binar, ada poliatomik. Kalau yang binar, tinggal tuliskan nama asamnya, kemudian nama anionnya, kemudian baru ditambahkan ida. Kemudian kalau dia poliatomik, tuliskan nama asamnya dulu, baru ion poliatomiknya. Jadi kalau lihat ada H dulu, setelah ion poliatomik, tinggal disebutkan nama asam untuk H-nya. Yang ion poliatomiknya atau anionnya tinggal disebutkan nama anionnya. Anda bisa juga lihat di tabel 1 dan 2. Pada penamaan senyawa asam ada dua cara. Jika senyawa tersusun dari dua unsur, maka atau penamanya seperti senyawa binar kovalen. Jika senyawanya tersusun dari 3 unsur, maka penamanya menggunakan aturan senyawa poliatomik. Contohnya, untuk yang asam binar atau diprotik, HCl. Jadi ada tersusun H dengan Cl. Terbentuk dari H+ dan Cl-. Yang ini tinggal tuliskan sebagai nama asam. Kemudian Cl- namanya ion klor plus ida. Jadi namanya adalah asam klorida. Dan Hf terbentuk dari ion H+ dan F-. Karena ciri asam itu ada H+, jadi H+ itu disebutkan sebagai asam, F- itu klor tambah ida. Jadi kalau digabungkan namanya asam klorida. Nah, ini termasuk senyawa binar. Contoh yang berikutnya untuk tanda nama senyawa asam yang poliatomik. Misalkan HCN, ini terdiri dari H, C, dan N. Jadi ada 3 unsur penyusun. Terbentuk dari H+ dan CN-. H+ itu disebutkan sebagai asam, CN- namanya adalah ion cyanida. Dapat dilihat di tabel 1 dengan tabel 2. Namanya tinggal ditulis asam cyanida. Contoh berikutnya adalah H2CO3 terbentuk dari H+ dan CO32-. H+ itu dituliskan nama asamnya. Kemudian CO32- namanya adalah ion karbonat. Jadi kalau digabungkan namanya adalah asam karbonat. Contoh yang berikutnya adalah HClO, bentuk dari ion H+ dan ClO-. H+ itu namanya adalah untuk asam. Kemudian yang HClO- namanya hipoklorit, kalau digabungkan namanya asam hipoklorit. Jadi ini dinamakan asam poliprotik atau dikatakan sebagai senyawa asam poliatomik. Anda bisa melihat semuanya itu di tabel 1 dengan 2.